Kalian pernah batuk kan? Pasti pernah. Pernah gak sih kalian batuk, tapi obat batuk di rumah lagi habis? Mau beli, tapi lagi hujan? Mau minta tolong, tapi lagi sendiri di rumah? Tenang, kita bisa kok buat jamu batuk yang gampang banget. Namanya jamu batuk kencur sirih manis. Jadi bahan pertama yaitu daun sirih atau piper betel, di mana daun sirih ini mengandung zat aktif yang bernama eugenol yang memiliki aktivitas antitusif sehingga bisa menekan rangsangan batuk pada sistem saraf. Kemudian bahan yang kedua adalah rimpang kencur atau Kampferia galana, di mana rimpang kencur ini memiliki zat aktif yang bernama sineol, sinamat, pentadekana, dan terpenoid yang juga berperan sebagai antitusif. Nah, cara buatnya, cuci semua bahan di bawah air mengalir hingga bersih. Kemudian, siapkan 30 gram rimpang kencur atau setara dengan 2 ruas. Kemudian diiris tipis-tipis hingga menjadi bagian yang kecil. Kemudian siapkan 18 gram daun sirih atau setara dengan 7 helai. Kemudian sama seperti rimpang kencur, kita potong menjadi bagian yang kecil. Setelah itu kita kumpulkan bersama potongan rimpang kencur tadi. Lalu siapkan 600 ml air atau setara dengan 3 gelas berukuran sedang. Masukkan airnya ke dalam panci. Kemudian masukkan potongan bahan tadi ke dalam air dalam panci. Rebus bahan hingga hanya tersisa 200 ml air atau setara dengan 1 gelas. Setelah kira-kira 15 menit, matikan kompor dan buka tutup pancinya. Kemudian angkat. Saring air rebusan untuk memisahkannya dari ampas bahan. Setelah itu tambahkan 2 gram gula pasir atau setara dengan 1 sendok teh gula pasir. Sebenarnya gula pasir ini bisa diganti dengan madu atau bahan pemanis lainnya sesuai dengan selera. Dan jamu siap untuk dikonsumsi. Warnanya coklat kehijauan dengan rasa manis, namun ada sedikit pahitnya. Minum 2 kali sehari selagi hangat dan setelah makan. Jika timbul alergi dan batuk tidak kunjung sembuh selama 3 hari, segera hubungi dokter untuk mendapatkan penanganan batuk.
untuk lebih lanjut.